Forse più tardi faccio un salto alla distilleria per vedere cosa stanno producendo Eh, tanto già... Si sente l'odore del miele nel vento Tanto già fare un cazzo tutto il giorno Che pensi che ne vedo? Quello si sta a ambracare come una bestia Mi pare il fogna Te non fai un cazzo Magni, bevi, non fate un cazzo C'è quell'altro testo di cazzo in giù che non so dove sei nascosto Che pensi che ne vedo? Guarda come lo so che sta da queste parti e sta a mangiare come una bestia Regà, non fate un cazzo Dalla mattina alla sera Quello è matta, continua Guarda, sta guarda al muro È completamente rincoglionita E che coglioni che siete, guarda Fate un cazzo tutto il giorno Poi dici, eh, sono cagagazzi Ecco, cagazzi, sì Guarda, su, alzatevi un attimo Su, piccione del cazzo Cazzo che è svolto sul piatto Regà, io non ho fatto un cazzo, eh No, regà, io tutto da Doster è svenuto, non è possibile Le lune stanno capire Ma fa' il culo, le lune